Magpahangin-hangin muna si Mila dito. Yan. Si Mila. Yan. Dito muna si Mila nagsisilong sa ilalim ng kahoy kasi sobrang init ngayong araw. Yan, Mila. Si Baby Mila. So guys, bukas si Mila pupunta sa groomer. Iayusin yung buhok niya. Sabi ni Mami, Mila going to groomer tomorrow to fix her hair because Mila it's so ugly now. Hey, we look ugly, babe. I'm gonna check if look ugly. No, it's not ugly. Still cute, but it's naughty. Mila. Yan, girl. Yan si Mila. Uwi na, Mila. Mila. Uwi na. Can we go now? Go na. Kanina pa tayo dito. Kamis ko na, uwi na. Sobrang init. Pero yung batuta na apat ang paa, ayaw pa umuwi. Hey, let's go na. It's Mommy Daddy. Mommy Daddy is going away. Let's go. Mommy Daddy going away. Akala niya totoo. Parang nakaintindi. Ay, naku, Mila. Si Mila. Go na. Ay. Go na. It's dirty. Uwi na, Mila. What inside your mouth? I'm gonna check. What inside your mouth? Hey, don't go there. Don't go in the grass. Uwi na si Mila. Thank you for watching, everyone.